La conta de l'Immortella. Un cou, an Val d'Ousta, n'ayet na montagne que lo dzor l'amae prédzé i bitche que se catsaon entremì di seun greuppe. Ma lo nit se sentèe bien soletta é semblae lon, loae sensa quetì. Lo siel, la leuna é le-z-itèile la vitchaon. Euna nit, euna pégna itèila l'é ditatsèe-se di firmemèn. Lesta lesta, l'itèila traverse lo siel, bèisse tanque a tera é se pouse dessì la montagne. L'itèila l'é colatae entremì di beurio é l'é sautae pe tera i mentèn i groussi crape. En la véen, la montagne lèi dimande: Perqué t'i bèissèi tanque inque? N'i sentì-te plouì é n'i dissidù de vignì te fé compagnì, repon l'itèila. La montagne, an se panèn le-z-igrime, fi un sourì, ma la pégna itèila l'ayet tellamèn fret que graoulae comme na folle. La montagne, adon, l'a toupù la to dzen avouì na levetta pe leusse. To to dzen, la pégna itèila s'apeuille i rèisse di pesse é s'endroume. Lo dzo aprì, comme la coutima, lo solèi se leuve. É, la quenta surprèisa, an avitchèn la montagne. Lo solèi vèi euna dzenta fleur, avouì le pétale de velì d'ardzèn. A travì de la nit, li naisseuva l'Immortella. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet Des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.